mees on ju peeva, va mees ja naiste lasteera. Vappi kaab juuksuri naks, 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 ütlemata ilusaks. Meile, kellel juuksid vähe, palsamit saab pandud vähe. Mõnele pats on pöönita, kuivaks ei saa pöönita. Ma ei taha juuksurisse, tuleb rangelt suhtuda, tähtsaks ei pea puhtusta. Laua peal on 100 tooni, lille lõhnaga sampooni. Õhmist lõhnadest on paks, mesileski rõõmustaks. Juuksuris on ju peevahva mees ja naiste laste rahva. Juuksuri naks, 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 ütlemata ilusaks. Tubli laps ei vaja loengut, miks tal tarvis kena soengut. Kes siis juuksuris ei käi, ainu üksi proua täi. Laua peal on 100 tooni, lille lõhnaga sampooni. Õhmis lõhnadest on paks, mesileski rõõmustaks. Sestab ta on pori karva, mõtleb laiselt nii, kas peaks